bien, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va. Je se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Pour le déballage de ma caméra. Oui, parce que maintenant je peux même plus dire GoPro, c'est encore mon merde. Oui, je peux le dire, les gars. Parce que pour moi, désolé, voilà, c'est pas une GoPro, voilà, on a compris, c'est une Hyundai, une caméra, ou ce que tu veux. Mais voilà, mais on peut appeler ça une GoPro juste entre nous, comme ça, voilà, même si vous allez me dire que c'est pas une GoPro. Donc, déjà, là, on n'a rien, du coup. Là, on a la caméra, qu'on peut regarder déjà, comme ça, comme ça. Et je l'ai même pas encore ouvert, j'ai trop envie de l'ouvrir. Mais c'est parce que je crois que j'ai même pas la carte SD, du coup je pouvais pas. Donc là il y a marqué Sport Camera, Waterproof, Sport Camera 2.0, Hyundai, HD, 720p. Donc voilà la qualité. Donc elle peut faire Waterproof. Ah, excusez-moi les gars. Ah putain. Excusez-moi les gars, je suis désolé. C'est parce que j'ai une musique qui ah, désolé. Donc là, il y a... donc je sais pas trop c'est quoi là, le truc violet là. Là c'est vidéo HD, donc voilà, c'est des vidéos d'HD. Donc là voilà, pareil. Là les accessoires. Donc on a tout ça. Donc je pense que c'est comme la GoPro, il y a tout ça. Et là, il y a un truc il y a beaucoup de choses à lire. Sauf que je ne vais pas les lire. Action caméra. Quoi? Je sais pas quoi. Voilà. Donc on va passer tout de suite au déballage que je vais filmer grâce à mon trépied. What? Donc voilà la caméra que je vais prendre dessus. D'ailleurs j'ai pas envie de la... Oh, elle est trop belle. Oh, putain les gars, trop stylé. On dirait pas une GoPro franchement. Sauf qu'il n'y a pas marqué GoPro, c'est tout. Il y a marqué juste HD 720p. Donc là il y a l'écran, je crois c'est l'écran. Et là en dessous je crois aussi, je sais pas pourquoi c'est faire là, il y a des trucs comme ça. Sur le côté il y a pour charger. Ouais. Et voilà quoi. Là il y a des boutons, je sais pas pourquoi faire. Là je pense que c'est pour l'allumer. Attendez, on va essayer de l'allumer. Allez, allume-toi, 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 allume-toi. C'est peut-être dans l'autre sens. Ah, voilà. Donc elle s'allume, Hyundai. Attendez, je lis en même temps. Ah ouais, on peut filmer en même temps. Ah ouais, putain. Et là, vous pouvez vous voir. Ah, c'est trop stylé. Oh, c'est trop, c'est trop. C'est trop, franchement. C'est trop stylé, c'est trop bien. Par contre, il y a un message, aucune carte. Aucune carte, ouais. Parce que, ouais, je n'ai pas de carte. Oh merde, j'ai pas de carte. Oh merde. Ouais, je suis bien dans la merde. Ouais, donc je vais vous sortir... je vais vous sortir du coup tout ce qu'il y a, en gros. Merde, pardon les gars. Oula, oula. Le trépied est tombé. Donc c'est parti. Il y a ça. Je pense que c'est le chargeur. Attendez, je le déballe. Ouais, c'est un chargeur quoi. Donc il est très long. Elle est assez long pour un petit chargeur. Tac, ici. Voilà. Je le pose là. Alors j'ai ça, comme ça. Il est dans un petit sac plastique bien sûr. Je viens de l'enlever parce que j'enlève les petits sacs plastiques.
on a ça. Non. Je sais pas c'est pourquoi non plus. Il y a plein de choses que je sais pas. Hein. Voilà. Donc là il y a un petit sachet avec ça dedans. Donc il y a ça. Après il y a... c'est quoi ça? Ça moi je pense que c'est pour le tenir et faire des vidéos avec. Je pense. On a un petit trépied là. Hop là. Donc que nous voici. Très joli d'ailleurs, ça je savais, c'est très joli. J'aime bien, ça j'aime bien par contre. Et là nous avons une vis toute seule. Donc attendez, je vais tout étaler sur mon bureau pour tout vous montrer d'un coup. Donc, là tu vas pour tout le bordel, tac, tac. Attendez, parce que là je suis en train de le préparer en même temps pour vous montrer d'un coup. Bon attendez, je vous coupe, dès que je l'ai fait, je vous le montre. Donc voilà. Là nous avons la caméra. Nous avons un trépied. Nous avons la vis. Là nous avons, je sais pas. Là nous avons ça là. Donc c'est tout pour cette vidéo. Attendez, là on me voit pas bien. C'est tout pour cette vidéo. J'espère que ça vous aura plu. En tout cas, moi ça m'a fait plaisir de la faire. Même si je sais qu'il y en a des gens qui vont pas aimer cette vidéo. Je m'en fous, je m'en bats les couilles, tu vois. Je m'en bats les couilles. Je m'en bats les couilles. Donc voilà. C'est tout pour cette vidéo. Après, je vous dis le prix du coup, ça coûte environ dans les 50 € la caméra. Donc vous pouvez, la dernière fois je vous ai rien dit hein, parce qu'il y en a qui disent que je l'ai payé 200 €, c'est pas vrai, j'ai pas dit ça, j'ai rien dit. C'est le casque qui coûte 200 € et c'est vrai, vous pouvez le chercher sur internet et tout, vous le trouverez qu'à 200 €. Vous pouvez aller chercher, c'est, regardez, je vous mets la main. Le casque. Ce casque là, ce casque, haute qualité, solide. Vous cherchez ce casque là. Tarpin. Regardez. C'est le truc là. C'est ça. Sony DJ. Donc voilà, vous cherchez Sony MD. Il y a marqué MDR. MDR, regardez les mecs, il y a marqué MDR. Oh putain, il y a marqué MDR. C'est où déjà? Voilà, c'est là. Voilà. MDR. Oh putain, c'est vraiment... Donc voilà l'affiche. Donc vous lisez bien, vous cherchez, je sais pas aussi, voilà. Vous cherchez ce casque, vous allez voir qu'il est à plus de 200 €. Ce casque. Donc voilà. Donc tout à l'heure je vous ferai une vidéo dessus d'ailleurs. Il est trop bien. Donc peace tout le monde. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Et moi tout comment ça m'a plu. Donc abonnez-vous, laissez un like. Comment ça s'appelle?